Haigh a chairde, is mise Andrea Tighe agus tá 100,000 fáilte romhaibh go dtí An Féidir Leat? Inniu beidh mé ag léamh Cití sa Gheimhreadh libh, scríofa ag Korky Paul agus Valerie Thomas. Cití sa Gheimhreadh. Bhí Cití Cailleach ar crith leis an bhfuacht. Bhí brat sneachta ar an ngairdín. Bhí an t-uisce reoite agus coinnle reo anuas as na díonta. Táim bréan den gheimhreadh, arsa Cití. Tháinig Smuaróg isteach trína doraisín féin. Bhí a cosa fliuch agus coinlíní reo ar a fhéasóg. Bhí Smuaróg bréan den gheimhreadh freisin. Go tobann, bhuail smaoineamh Cití. Thóg sí anuas an leabhar ina raibh na focail draíochta scríofa agus thosaigh sí á léamh. Tamall ina dhiaidh sin, chuir sí uirthi a cóta olla, a hata, a buataisí sneachta, a láimhíní agus a scairf. Rug sí ar a slat draíochta agus amach léi. Bhí a chóta fhionnaidh ar Smuaróg cheana agus ghabh sé amach freisin. Bhí tuairim aige go raibh rud éigin spéisiúil ar tí titim amach agus theastaigh uaidh é a fheiceáil. Dhún Cití a súile. Sheas sí ar a barraicíní, d'ardaigh sí a lámh, chroith sí a slat draíochta go tréan chúig huaire agus bhéic, Túparna! Taparna! Turnapa! Trum! Agus cad é mar dhraíocht? Láithreach bonn, bhí an spéir gorm agus an ghrian ag taitneamh ar theach Chití. Bhí an sneachta go léir imithe. Ní raibh an geimhreadh ann níos mó thart ar theach Chití. Bhí sé ina samhradh buí. Bhain Cití di a cóta, a hata, a buataisí sneachta, a láimhíní agus a scairf. Fuair sí cathaoir gréine agus amach léi sa ghairdín ag déanamh bolg le grian. Tá seo go haoibhinn, arsa Cití. Is fearr liom go mór an samhradh. Luigh Smuaróg faoin ngrian agus é ag crónán. Is fearr liom go mór an samhradh ná an geimhreadh, ar seisean leis féin. Ar fud an ghairdín bhí na hainmhithe beaga ag dúiseacht. Músclaíodh iad as codladh an gheimhridh agus ní mó ná sásta a bhí siad. Siúd amach ar an bhféar iad i meanfá. Tá sé ró-luath don samhradh fós, a dúirt siad. Is mian linn dul ar ais a chodladh. Go dtí sin, bhí na bláthanna ina gcodladh faoin sneachta. Láithreach bonn, dhúisigh siad agus thosaigh siad ag fás. Na duilleoga ar dtús agus na bláthanna ina dhiaidh sin. Ach bhí an ghrian ró-the dóibh. Chrom siad a gceann. Bhí na bláthanna áille ag fáil bháis. Bhí Cití buartha. Níor thaitin samhradh álainn Chití leis na bláthanna ná leis na hainmhithe. Ansin chuala sí an fothram. Chas Cití thart agus cad a bhí taobh thiar di ach slua mór daoine! Bhí siad go léir ag déanamh ar a theach! Phlódaigh siad isteach ina gairdín. Bhain siad dóibh a gcótaí, a hataí, a mbuataisí, a láimhíní agus a scairfeanna. Shuigh siad amach faoin ngrian. Shiúil siad ar bhláthanna Chití. Chaith siad craicne oráiste ar an bhféar. Chuaigh siad ag lapadaíl i linn Chití. Tar éis tamaill, ní raibh aon áit do Chití ná do Smúróg sa ghairdín. Isteach leo sa teach agus d'fhéach amach an fhuinneog. Bhí an gleo gránna. Bhí an áit ina chiseach. Tubaiste a bhí i samhradh álainn Chití. Ansin chuala Cití fuaim ait eile. Ceol gligíneach. Bhí uachtar reoite á dhíol sa ghairdín. Bhí Cití ar buile ceart. Rug sí ar a slat draíochta, rith sí amach, bhuail sí a cos ar an talamh, dhún sí a súile, d'ardaigh sí a lámh, chroith sí a slat chúig huaire agus Túparna, taparna, tornapa trom! D'imigh an ghrian. D'imigh an spéir ghorm. Thosaigh sé ag cur sneachta. Chuir na daoine orthu a gcótaí, a hataí, a mbuataisí, a láimhíní agus a scairfeanna agus rith siad abhaile. Chuaigh na hainmhithe ar ais a chodladh. Chuaigh na bláthanna ar ais faoin talamh go dtiocfaidh an t-earrach. Chuaigh Cití agus Smúróg ar ais sa teach. Réitigh Cití muga cócó agus bhonnóg the di féin. Bainne te a bhí ag Smúróg. Ansin Isteach le Cití sa leaba go deas compordach. Bhí Smúróg ag crónán go sásta ar an súsa. Nach te teolaí atáimid anseo, arsa Cití. Tá an geimhreadh go hálainn freisin. Cití sa gheimhreadh. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an scéilín álainn sin agus tá súil agam freisin go mbeidh Oíche Shamhna álainn agaibh, a pháistí. Slán go fóill! Hi, is mise Torin agus is é seo mo phumpcín Samhna. Tá mo phumpcín réidh. Is maith liom an Oíche Shamhna! Anois tá muid chun scéilín beag a léamh inniu darb ainm Rita agus an Dragún. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil cúpla dragún againn sa rang, an bhfuil? So léifidh muid an scéal seo, cluasa ar oscailt agus ag breathnú suas anseo. So Rita agus an Dragún. Seo í Rita. Rita anseo leis an fear sneachta. Ah! Tá Rita crosta! Tá Rita crosta. Mar tá gach rud mícheart. Tá sí ag caoineadh. Tá sí ag caoineadh. Ba mhaith le Rita dragún. Bíonn dragún crosta cosúil le Rita. Roar! a deir an dragún. Tá toirneach le toirneach. Scaoileann sé lasracha as a bhéal go feargach te. Greadann dragún druball is cos ag cur an domhain ag crith. Is nuair a bheadh siad tuirseach ag biorach, ag scaoileadh lasracha agus ag greadadh cos, thiocfadh leo eitilt. I bhfad i gcéin. go dtí áit dheas ciúin dá gcuid féin. Sin é dragún agus sin í Rita. Agus taispeánfaidh Rita dá dragún an bealach le hanalú go mall fionnuar gan tine ar bith. Anáil mór gach duine. Arís. Go hálainn. Ní scaoilfidh an dragún lasracha níos mó. Níl aon lasracha eile ach amháin lasair bheag bídeach ó am go chéile don tine. Déanfaidh siad comhrá faoi na rudaí a tharla. Neadóidh siad síos go sábháilte teolaí. Is mairfidh sé go sona sásta as sin amach. Sin deireadh leis an scéal Rita agus an Dragún a scríobh Máire Zepf agus Andrew Wilson.